Glava 28. Opet mi dođe riječ gospodnja govoreći, sine čovječi, reci knezu Tirskom, ovako veli gospod, gospod. Što se ponese srce tvoje, te veliš, ja sam Bog, sjedim na prijestolu Božjem usred mora. A čovjek si, a ne Bog, i izjednačuješ srce svoje sa srcem Božjim. Eto, mudriji si od Danijela, nikaka tajna nije sakrivena od tebe. Stekao si blago mudrošću svojom i razumom svojim i nasuo si zlata i srebra u riznice svoje. Veličinom mudrosti svoje u trgovini svojoj umnožio si blago svoje, te se ponese srce tvoje blagom tvojim. Zato ovako veli gospod, gospod, što izjednačuješ srce svoje sa srcem Božjim? Zato evo, ja ću dovesti na tebe inostrance najljuče između naroda i oni će istrgnuti mačeve svoje na ljepotu mudrosti tvoje i ubit će svjetlost tvoju. Svalit će te u jamu i umrijećeš usred mora smrću pobijenih. Hoćeš li pred krvnikom svojim kazati, ja sam Bog, kad si čovjek, a ne Bog u ruci onoga koji će te ubiti? Umrijećeš smrću neobrezanih od ruke tuđinske, jer ja rekoh, govori gospod, gospod. Opet mi dođe riječ gospodnja govoreći, sine čovječi, nariči za carem Tirskim i reci mu, ovako veli gospod, gospod, ti si pečat savršenstva, pun si mudrosti i sasvim si lijep. Bio si u Edenu vrtu Božjem, pokrivalo te svako drago kamenje, sarat, topas, dijamant, hrizolit, onih, jaspid, safir, karbunkul, smaragd i zlato. Onaj dan kad si se rodio, načinjeni ti biše bubnji tvoji i svirale. Ti si bio herubim, pomazan da zaklanjaš, i ja te postavih. Ti bješe na svetoj gori Božjoj, hođaše posred kamenja ognjenoga. Savršen bješe na putevima svojim, od dana kad se rodi, dokle se ne nađe bezakonje na tebi. Od mnoštva trgovine svoje napunio si se iznutra nasilja i griješio si. Zato ću te baciti kao nečistotu z gore Božje i zatrču te između kamenja ognjenoga, herubime zaklanjaču. Srce se tvoje ponese ljepotom tvojom, ti pokvari mudrost svoju svjetlošću svojom. Bacit ću te na zemlju, pred careve ću te položiti da te gledaju. Od mnoštva bezakonja svojega, od nepravde u trgovini svojoj, oskvrnio si svetinju svoju. Zato ću izvesti oganj isred tebe koji će te proždrijeti i obratit ću te u pepeo na zemlji pred svima koji te gledaju. Svi koji te poznaju među narodima prepašće se o tebe. Bićeš strahota i neće te biti dovijeka. Opet mi dođe riječ gospodnja govoreći, sine čovječi, okreni lice svoje prema Sidonu i proroku i protiv njega i reci, ovako veli gospod, gospod, evo me na tebe, Sidone, i proslavit ću se usred tebe i poznaće se da sam ja, gospod, kad izvršim sudove na njemu i posvetim se u njemu. I poslaću pomor unj i krv na ulice njegove. I pobijeni će padati usred njega od mača, koji će navaliti na njih sa svih strana i poznaće da sam ja, gospod. I neće više biti domu Izraelovu trn, koji bode u žalac, koji zadaje bol, više od svih susjeda njegovih koji ih plijene. I poznaće da sam ja, gospod, gospod. Ovako veli gospod, gospod. Kad skupim sav dom Izraelov iz naroda među koje su rasijani i posvetim se u njima pred narodima i nasele se u svojoj zemlji koju dadoh sluzi svojemu Jakovu, tada će živjeti u njoj bez straha i gradit će kuće i sadit će vinograde i živjet će bez straha kad izvršim sudove na svima koji ih plijeniše sa svih strana i poznaće da sam ja gospod, Bog njihov.